Dans un village caché au creux des grandes plaines d'Afrique, vivait un enfant nommé Kito. Il était différent des autres. Tandis que les jeunes garçons apprenaient à chasser et les filles à moudre le mil, Kito passait ses journées à observer les bêtes. Il parlait aux oiseaux, murmurait aux oreilles des antilopes, et même les serpents semblaient danser autour de lui sans menace. Les villageois le considéraient comme un être étrange, peut-être maudit. Les anciens murmuraient « Un enfant qui parle aux animaux ne peut être que l'enfant des esprits. Méfions-nous de lui. » Seule sa mère, une femme douce et forte comme l'acacia, le protégeait. Elle lui répétait souvent « La différence est un don, Kito. Un jour, ils comprendront. » Un jour, une terrible sécheresse s'abattit sur le village. Les puits se tarirent. La terre se fendilla comme une vieille peau de crocodile. Le bétail mourait. Les cultures étaient réduites à des tiges sèches. Le chef du village convoqua les anciens. « Si la pluie ne revient pas, nous périrons tous. Nous devons implorer les dieux. » C'est alors que Kito s'avança timidement et déclara « Je peux trouver l'eau. Les animaux me l'ont dit. » Un rire nerveux secoua l'assemblée. « Les animaux ?» se moqua un chasseur. « Allons-nous confier notre salut à un enfant qui parle aux bêtes ?» Mais devant la détresse du village, le chef finit par lui donner une chance. « Très bien, Kito. Montre-nous où est l'eau. Mais si tu échoues, nous ne tolérerons plus ta folie. » Kito s'enfonça dans la savane, suivi par quelques hommes sceptiques. Il observe les vols d'oiseaux, écouta les bruissements des termites et suivit la course erratique d'un chacal. Enfin, il s'arrêta et déclara « Creusez ici ». Les hommes levèrent les yeux au ciel, mais commencèrent à creuser. Après des heures d'effort, un filet d'eau jaillit du sol. Les villageois, émerveillés, comprirent que Kito était un don du ciel. Désormais, on l'écouta avec respect. Les jours passèrent, et l'eau permit aux cultures de renaître. Mais une nuit, alors que tout semblait revenir à la normale, Kito fut réveillé par un chuchotement. Une chouette perchée sur sa fenêtre lui murmura « Un grand malheur approche. Le village est en danger. » Le lendemain, il avertit les siens. « Une menace vient vers nous. » Mais cette fois, les villageois rirent. « Tu es un enfant. Que sais-tu des dangers du monde ?» Le soir même, une horde de pillards descendit sur le village. Ils étaient nombreux, armés de lances et de torches, prêts à brûler et piller. Kito n'eut qu'un instant pour agir. Il courut vers la forêt et siffla un appel que seules les bêtes comprenaient. Alors, quelque chose d'extraordinaire se produisit. Une ombre gigantesque se leva dans la nuit. C'était un éléphant massif, suivi d'une horde de buffles furieux, de hyènes ricanantes et de lions aux crocs acérés. Ensemble, ils déferlèrent sur les assaillants, les dispersant comme des feuilles dans le vent. Le sol trembla sous le poids des bêtes, les torches s'éteignirent dans la panique et les cris des pillards s'effacèrent dans l'obscurité. Les serpents sifflèrent à leurs oreilles, les hiboux hurlèrent depuis les arbres et les chacals traquèrent les fuyards sans relâche. Les villageois, terrifiés mais fascinés, observaient cette scène où la nature elle-même semblait rendre justice à travers son messager. Quand l'aube se leva, le village était intact. Les pillards avaient fui, terrorisés par cette armée de la nature. Les villageois tombèrent à genoux devant Kito. « Pardonne-nous, enfant des esprits, nous avons douté de toi. » Kito les releva avec un sourire. « Je ne suis pas un esprit, j'écoute simplement ce que la nature nous enseigne. Si nous la respectons, elle nous protégera toujours. » Depuis ce jour, Kito fut honoré comme le sage du village. Il enseigna aux siens à écouter les murmures de la nature et jamais plus le village ne connut ni la famine ni la guerre. Les enfants grandirent en apprenant à observer les vents, à lire les empreintes des animaux et à écouter les chants des oiseaux. Les années passèrent et la sagesse de Kito se transmit de génération en génération. Il était devenu un vieillard aux cheveux aussi blancs que les nuages. Un jour, sentant que son temps approchait, il rassembla les villageois et leur dit « Je partirai bientôt rejoindre mes ancêtres, mais souvenez-vous, la nature est notre allié. Si vous l'écoutez, elle vous guidera toujours. » Lorsque son dernier souffle s'échappa, un étrange silence enveloppa le village. Puis,
Comme un hommage, les animaux de la savane vinrent en silence autour du village. Les éléphants levèrent leurs trompes, les lions rugirent dans le ciel étoilé et les oiseaux chantèrent une mélodie douce et triste. Ce soir-là, tous comprirent que Quito avait été un pont entre leur monde et celui des bêtes. On raconte encore, bien des générations plus tard, que lors des nuits de pleine lune, si l'on écoute attentivement, on peut entendre le vent murmurer des histoires aux branches des arbres, comme si la voix de Quito résonnait encore, veillant sur ceux qui savent écouter.